I myself will gather the remnant of my flock and will bring them back to their pasture, where they will be fruitful and increase in number. Jeremiah 23, verse 3. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. The God Who Rescues was written by Marvin Williams and read by Wes Ward. Jeremiah chapter 23, verses 1 through 8. Woe to the shepherds who are destroying and scattering the sheep of my pasture, declares the Lord. Therefore, this is what the Lord, the God of Israel, says to the shepherds who tend my people. Because you have scattered my flock and driven them away, and have not bestowed care on them, I will bestow punishment on you for the evil you have done, declares the Lord. I myself will gather the remnant of my flock out of all the countries where I have driven them and will bring them back to their pasture, where they will be fruitful and increase in number. I will place shepherds over them who will tend them, and they will no longer be afraid or terrified, nor will any be missing, declares the Lord. The days are coming, declares the Lord, when I will raise up for David a righteous branch, a king who will reign wisely and do what is just and right in the land. In his days, Judah will be saved, and Israel will live in safety. This is the name by which he will be called, the Lord our righteous Savior. So then, the days are coming, declares the Lord, when people will no longer say, 'As surely as the Lord lives, who brought the Israelites up out of Egypt.' But they will say, 'As surely as the Lord lives, who brought the descendants of Israel up out of the land of the north and out of all the countries where he had banished them.' Then they will live in their own land." The God Who Rescues, written by Marvin Williams. Beneath the rugged cliffs of Brora, Scotland, a sheep needed rescue. Trapped at the base of a cliff, surrounded by steep and unyielding rock on one side and the vast ocean on the other, the sheep had been on its own for 2 long years. Despite several rescue attempts, no one could reach her until a determined farmer named Cammy Wilson and four friends successfully executed a risky rescue mission. Three members of the team carefully descended nearly 820 feet down the cliff to get her, using a winch and a lot of courage to lift her out of her predicament. The determined and sympathetic farmer and team reflect the compassion of our loving Father as depicted in Jeremiah chapter 23, verses 1 through 3. The prophet denounced Judah's sinful leaders as shepherds who were destroying and scattering the sheep of God's pasture. God declared through Jeremiah that due to the ruthless way they treated his helpless people, he'd bestow punishment on them. He saw the plight of his scattered flock and was deeply concerned about them. Not only was God concerned, but he also said that he would lovingly regather his sheep from places of exile and bring them to a place of safety and abundance. When we feel lost, trapped, or isolated, our Heavenly Father sees our plight and won't leave us stranded. He actively seeks to rescue and restore us. Let's pray. Dear God, thank you for always seeing us when we feel lost or isolated, and for your promise to rescue and restore us. Please help us to trust in your compassionate care and find comfort in your loving presence. And it's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what ways are you spiritually trapped and isolated? How does it encourage you to know God sees your challenge? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a parents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub. Me a lengar er a skuul, e ng sebechel el mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel e erd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod e mla mo mesaul me ng mo erd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel el ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel el ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel el kar. Kmal ungil tekoi a music a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a letemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngardub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4.50 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from June 20th onwards. Then mark your calendars for Thursday, June 26th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only, or for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngardub, available for pickup on June 26th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting June 20th. Call 587-1289 or 587-5070 or text call 779-2799 or 778-5156. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo, we'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available at PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-40. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is from July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening is August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Communications. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-38. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening will be August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Ultirakl Ruluked Daniel, Rechelulk Ringang Metes, me a Uodelchad Takako Ruluked, me a Paulina Remengesau, el mo er a telungalek er a Chesel, el mo kmo a Nernila Merau Merep, el ngelekel a ta er kid er a Seikichi Merep, me a Isao, me a Osiaol Merei Merep, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil el ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldillel a mla mo ulterekokl el bo er ngii er a ongeim el ureor, el 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a Ked Center el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Spis Sochai, er a Proi Daisang, Rekemesik, me a Lali Ikluk, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saridel, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiralmau, er a Dirremeu Anne Marie Adeao, el uase mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a Limei, er a Uodelchad Takako Ruluked, me a Rose Joseph, me a Raymond Tesei, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ukong, aki mesubed er a rengelekel a Bemert, me a rengelekel a Dembert, me a rengelekel a Johan, me a rengelekel a Urim, me a rengelekel a mle Ultirakl Benjamin Obak, me a rengelekel a Abodech, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Chelengoi, e ng sbadel a rengelekel a Eulaliang Metes, er a Kikue Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, me a rebebil er kemiu, el uase mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Meluat, aki mesubed er a Sandrei, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, el uase mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ocheraol, e aki mesubed er kau el Ariel Rengulbai, Sebangiol Sakuma, Pilar Uong, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ediloi, e aki mesubed er a Aiko Riumd, me a rengelekel a mle Uodelchad er a Chesel, el Terue Daniel, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Bekiar, e aki mesubed er a Paulina Remengesau, me a Adelina Kebekol, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Uob, aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Dirrakeui Seiko Daniel, Kliu Kangich, me a Medalarak Ngirkiklang, el uase mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Lali, aki mesubed er kau el Fidencia Tangelbad, Roland Tangelbad, me a Charles Tangelbad, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngiramngediei, er a Helena Royce Yoichi Arurang, me a Westmoreland Yoichi, me a omdedaes er sel sils, e mei me dechelim. Aki dirrek el nguu tia el techall e mesubed er a rengar er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob, el dimlak el tobed a ngklir er tia el subed, el uasei e modengei el kmo kede kauchad el okiu a telungalek er a chesel, e kom dirrek el kmal ongtiall el uasei mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki kmal olengit er a rebek el chad el uasei mei me msumas a chelsengmiu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ngelekel a ta er kid er a Seikichi Merep er a Nerlina Merrao Merep. Me a da kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Spis Valentino Ngirkiklang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Aderdei Crispin Termeteet, Olikong Williander Ngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Telames, Ichad er Ordomel Isao Pauso, Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, Diratkelkang Eleanor Takeshi, Dilolikong el Keki Asanuma Udui, me a Dilkokok, me a Rufina Tatingal, el mo er a kebliil er a Ngetemad er a Oikull, el mo kmo rokui, me el dekauchad el chad, me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ngelekel a ta er kid er a Osiau el Merei, er a Merrao Marlina Merep, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a Ked Center er a Irrai, el mo ita er a sueleb e mo medakl er a Ngchesechang er a Irrai. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Ngiraibai, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Tominina Ngiraibai, el uasei mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Edmiko Katarina Telames Katosang, er a Mario, me a Salvadora, me a rebebil er kemiu. E a Irrai aki mesubed er a rengelekel a Ardechor Ngotel Merei, er a Olikong Williander Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametucher, er a Adelbai Uchelsung, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametucher Takesi, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Osiau Merei, er a Wina, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngiramelekei, er a Iechur, me a Priscilla, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Uodelchad Remelong el Viki Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau Dave Orukem, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Aderdei Kilian Johannes, er a Telames, me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elbaed Tesei, me a rengelekel a mle Madrabellu Chino Tesei, er a Hana, me a Paulus, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Adilobad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngiro Tesei, er a Ochob Iekar, me a Jack Queenie, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Atkut Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngedrong Marino, el uasei mosubed er a rechad me a rengalek, me a rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, er a Helka, me a Iechur Ngiroimei, me a Delegate Lendisang, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngerbol, er a Adoseb, me a Renguul, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Metes, er a Dilbuked Skang, Kikue Ngirengesang, Rechelul Kringang Metes, me a rebebil er kemiu, el uasei mosubed er a rechad me a rengalek, me a rengelekel a Olkeriil, er a Obechad Kelaulbai, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ngetibuch el Ililau Pauso, er a Recheriu Rechekemul Ililau, me a Teresa Ililau, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Aderdei Secharraimul Ucheo, er a Ksau Noah Secharraimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Iechad er Ordomel el Rirei Pauso, er a Iechad er Ordomel el Risau Pauso, me a Arsenia Rirei, me a Tucherur Rihart, Rinsang Rirei, me a Apor Rirei, me a rebebil er kemiu, me aki olengit er kemiu el rokui el uasei mei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el longdmam a mo er a Tedib el Kalistus, me a chuodel chad er a Melkii Reina Iluches el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Ngermelkii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Adedei Iyar, a Talblok, me a rengelekel a Ambai Iyar, er a Ngirngerbkoi, a Roman Iyar, me a Tony Besong, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Hermerang Obodei Iyar, er a Elmer, me a Sabet, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Telechii Iyar, er a Abilbeluu Rosania Iyar, me a Damiana Iyar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, me a rebebil er kemiu. A ki mesubed er a rengelekel a mle Echuodel Chad er Melkii, Dirraklsong Talblok, er a rengelekel a Oritereng, er a Nana me a Oleb, me a rengelekel a Miotel, er a Christiana Mike, me a Tilkoko Krupfina, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Maderakokok el Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, me a Pedasto Koichi, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Onguikl, er a En Mike, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Recheluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Paul Ong, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngiramulei, er a Marie Aguon, me a En, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Antonia Baiei, me a rengelekel a Ilengelang Baiei, er a Olikong Telboi Baiei, me a Betkii el Kalista Ngirkelau, me a Antonia Baiei Newton, Dudul Baiei, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losi me a Jan Ngirdengoll, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, el Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a Orbechang Francis Termeteet, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Lekeok el Marino, er a Rose el Keok Skebong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Adedei Bena Sasao, er a Sayuri, me a Vijendra, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Hunako Dilong Santos, er a Ubi, Mary, Godwin, me a Auras, me a rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severino, me a Melissa Joseph, me a rengelekel a Diraklei Telames, a Troli, er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Barbara Telames, er a Hanover Tiano, me a Roman Yano, me a Tmiko Grace Yano, me a Lator Kionori Telames, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Elis Telames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, me a Ebil er a Ibelau el Enita Edward, me a Rechelluul Tarkong Elis, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Euchelbil er a Rois, Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Abbas Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me a rebebil er kemiu. Aki olengit el uase mo subed a rechad me a rengalek el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar, er a Meyuns, er a Uchel Amalei, me a Uchelbil Hilek Iskawa, me a Juanita Kldung el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ailab Tamako, er a Koseba me a Juana, me a Ngeboi Ialab, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mo subed er a blai er a Simpson, er a Iblai Simpson, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Isida Tamako, er a Kiomi Isida, me a Berimun Okabe, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Isao Tamako, er a Lori me a Ray Isao, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Espangel Esbei Arbedul, er a Altelatk Maderengchar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Burley Madris, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, er a Burley Madris, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Hakang Ich Madris, er a Lorenza Ise, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Singeru Tuur, me a rengelekel a Emesio Arnguul, er a Yohaina Sadau, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ungilbesul Sadau, er a Faustina Arnguul, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil, me aki mesubed er a Iderrech Merrengor Recheked, me a Mad er a Chelilai el Leori Ngiramoai, me a Obirir el Julita Blibei, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a Luil e mei me de chelim, e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Obak Gustav Ngotel, me a Kabrina Idip, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, me a rengelekel a Tulemau, er a Dirraimedoiu el Mercy Olkeriil, me a Herman Tulemau, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Hermeliik Becheserrak Ngilchol, me a rengelekel a Otong Ngotel, er a Obak Gustav Ngotel me a rebebil er kau, dirrek el Monica Mariur, me a rengelekel a Sairong, el uase mo subed er a rengalek me a rechedad er a rokui. Me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai, el mo ita er a sueleb e mo medakl er a Ngchesechang er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang e tirke el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed di mousubes e le ng klemengetel a subed a uchul, e a remlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Dil Olikong Keki Udui, me a Aderdei Crispin Termeteet. El lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Idolodaol Absalom Ngiraklang, Ultirakl Norman Ngiraklang, Uong Ruios el Eliot Udui, Jas Salvador Ingereklii, Ilapsis Vincent Ito, Reked er a Sears el Tobias Kuat, Ongeim er a Omekuul Henry Yuri, Adelbai Uchelsung Erdialul, me a Olikong Williander Ngotel, el mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu er a kemeldillel a betik er a rengud el Nerlina Merrao Merep, el ngii a mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me ng mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 27 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el ngii a ongeim el ureor. A bedengel ngka el dil a tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, e melemalt el mo er a Saint Peter Chanel Church er a Kesebelau er a beluu er a Irrai el mo merek a misang me er a kemeldiil e mo okloi er a Ked Community Center er a Irrai el mo telial sils e mo er a Ked er a Ngchesechang. Me a le uaisei, me a Chol e ngak el Ikreked er a Sears el Tobias Kuat, me a Ongeim er a Omekuul a Henry Yuri, a mesubed er kemiu el chedemam el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal, ngak el Uoruios el Eliot Udui, me a Jas Salvador Ingereklii, me a Ilapsis Vincent Ito, a mesubed er kau el Uodelchad er a Rois el Modesta Ngirasuei, Uodelchad er a Kertu el Selin Ito, me a Dirraderbei el Fermina Ingas, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Sakurai Udui, me mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A Ngchesar, ngak el Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Ultirakl Norman Ngiraklang, a mesubed er kau el Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Melik Siska Atkel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Nam Ngitong, msbedii a Ochedam er a Bengkol, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik e aki mesubed er kau el Melachelbeluu Besechel Kiuluul, me a Ochedam er a Ngioi a Katsumi Erungel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ngirmir Evalisto Kiota, me a Omesemir Naomi Ueki, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Obak Lukil Rikr Ngesenges Nakamura, el Ngirchelui Soang Oiwil, me a Dirchelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Masters, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Uchel Blai, e kau el Uchel me a Uadil, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A Irrai e ngak el Adelbai Uchelsung Erdialul me a Olikong Williander Ngotel, a mesubed er kau el Felisa Ngotel, me a Linda Ngotel, el uase mkasbesubed el ochad me a rengeleked e sola e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel er a betik er a rengud el ta er kid er a Nerlina Merrao Merep, dirrek el sbadel a Olmetelel Nixon Erdialul, me a Dirratkelkang Eleanor Takeshi, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Remengesau er Ngermelong el Ambassador David Orrukem, me a Uodelchad er Ngermelong el Vicky Kanai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Mengekong Sugar, er a Hana Imetengel, uase mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Henry Tamerei, er a Helenda Oimei, me a Priscilla Rengiil, el uase mkasbesubed el odos e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Hermina Rolmii Merei, me a rengelekel, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Osiaol Merep, er a Wina Merep, el uase mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Idolodaol Absalom Ngiraklang a mesubed er a rengelekel a Losi Nakamura, er a Virginia Jeannie Teriong, el uase me a rebebil er ngii, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a Ebil Risong Iuong Beches, Omebael Basilius, me a Michael Mutok, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Idolodaol el Ngirutang Ochit, er a Amina Ngirutang Cheriil, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Atmol Ngirutang, er a Marvin Ngirutang, me a Michelle Ngirutang, molturk er a Adelmiu e Solai, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tricia Kuat, Tasia Kuat, me a rengelekel a Kelau Kuat, mkasbesubed el ochad e Solai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Rolmii Ochit, a Rdulaol, er a Ola, a Rechululk, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Kebor Ochit, er a Wilhelm, me a rengelekel el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ongetrui el Sikitong Beltau, er a Dilubech, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Elias Ingereklii, me mosubed er a rebebil er kau, me a rechedad, me a rengalek e Solai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Ultirakl Norman Ngiraklang, el mo er a Asieko Rechiungel, me a rengelekem, er a Nina Liza, me a Mona Liza, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Kedok Meluat, el uase mkasbesubed el odam e Solai me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dirrebelkuu Fermina Meluat, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tasko Ngiraklang, er a Obaklubil Remel Angelina Ngiraklang, me a Augustin Ngiraklang, me a Dirrabelkuu Rebecca Kuartei, el uase mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e Solai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Idolodaol el Yosua Ngiraklang, er a Mechelin Seberdong, el uase molturk er a Adelmiu e Solai e mei el ochad me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Gilbert Ngiraklang, er a Sherlock Ngiraklang, me a rebebil er ngii, se molturk er a Adelmiu e mei me dekaingeseu. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, me ki di olengit el uase moutekangel el loitii a chelsengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. E ng betok a secher me a mechesang, me a bo lak el sebechemiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lolemolem el omeked el rokui, kom kmal mesulang. Sain, Idolodaol Absalom Ngiraklang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a subed er a kemeldiil er a Nerlina Merrao Merep, a loltobed er ngii a Rdechor Her Iyar, Rdesbal Ernest Ngirasechedui, me a Adelbai Uchelsung Rdialul, me a Iechad er a Sechesong William Derngotel el mo er a rebebil er kemam, me a rechedemam, me a Ngcheangel er a kebliil er a Ngerdok, a ki mesubed er a Rdechor Isimang Bandari, me a Ebil Ungilreng Takao, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Nerlina Merrao Merep, el ngelekel a Osiaol Merep, el ngelekel a Dirraibuuch Merei. Ngaraard er a kebliil er a Ngiptang, e a ki mesubed er a Ngiraitbang Senevio Biosekool, me a Ngirairung Isak Soaladaob, me a Rechelbang Joas Wasisang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. E a Ngchesar er a kebliil er a Mechei er a Ngchesar, e aki mesubed er a Ringang Bill Recheluul me a Mengetuul Hanenore Belechel, ki olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me a remo omededaes el mei me kim kaingeseu er tia el ulebongel el ngka el ta er kid. E a blai er a Osei me a Ngermechesong, e aki mesubed er a Rebuuch Celestino Madsol me a Remengesong el Kerai Mariur me a Rechuld Arnold Oilouch, First Lady Damiana Iara Ngiratecheboet, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. E a blai er a Remetecherang, e aki mesubed er a Dililau Francisca Sakuma me a Mimong Aaron Basilius, e olengit el uase mo subed er a rengalek me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a Cheruang, e aki mesubed er a Ngiracheruang el Billy Takamine me a Uodelchad Anita Tekau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid el merolang er a delongeled. A rechedemam er a Kiukl er a Ngeremlengui, e aki mesubed er a Ngirutelchii Emiuo Mad, Haruko Remarui, me a rengelekel a Dirratengadik er a former Governor Wilson Ongos, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Techeboet, e aki mesubed er a Romana Kokichi, a Ngiraingas, me a Katat Marcel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid. Me a rengelekel a Ngesual me a Mimong, e aki mesubed e olengit er kau el Senator a Secilil Eldebechel me a rebebil er kau, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid. E a Ngatpang er a kebliil er a Eteet, e aki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Constantino Ngiraket, me a Siriterio Rengulbai, me a Dirrengeldechel el Korang Ngirbelkuu, aki dirrek el olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er tilechang e mei me kaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a rengalek er a kebliil er a Eloklsumech er a blai er a Smengesong, me a kebliil er a Ngermeu er a Airai, me a kebliil er a Bitang er a Ngchesechang er a Airai, me aki mesubed er a rengelekel a mle Uchelrengos Temael er a Basilia Uchelrengos, me a rengelekel a mle Dirromrekongel Ucheliei Esebei er a Espangel a Debedebek Esebei, me a Odar er a Altelatk Maderengchar, me a rengelekel a Kuniko Marsil, me a rengelekel a Olsudong, me a rengelekel a Matanina a Oikang, me a rebebil er kemiu, mo subed er a rebebil er kemiu, me a remo mededaes el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a mle Erdechor Eungel, er a Ebil er a Techubel Elen Eungel, me a Odar er a Ngirametuker Milan Isak, el uase mo subed er a rengelekel a Eungel el rokui, e sola e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Erdechor Odaol Bechab, er a Uodelchad Linda Ngiraului, el uase msbedeterir a rengelekel a Skilang Odaol me a rebebil er kau, e mei me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Lilau a Temengil Melbekl, aki olturk er a Rechirei Dave Uehara, me a Ubad Yorang Minel, me le mei e rengelekel a Motil Ingais, me a rengelekel a Merrao Joseph, me a rengelekel a Siles Temengil, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Erdesbachel el Minor Olkeriil, er a Auchel Felix Minor, me a rebebil er ngii, e olengit el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ebil Kitang Ngirasechedui, me a rengelekel a mle Mengetuul Ibu Merei, me a rengelekel a mle Ebil Omtilou a Ngiralmau, me a rengelekel a mle Eilapsis Adeluchel Eungel, me a rengelekel a mle Ebil Etumai a Rengulbai, e olengit el uase mkasusubed el rokui, e mei me de ngesuterir a rengelekel a Ibu Merei er tia el chelebuul. E tia el ileakl el sbederir tirka el rubak a mo er a Remengesong Kerai Mariur, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a delkong, e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal ileakl el olengit er tirka el ngelekel a Bechab. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal ileakl el olengit er tirka el ngelekel a Bechab me a Ediloi, el uase mkasusubed me a remo mededaes me outekangel el mei me dengesuterir el mengeterir a rengelekel a Aibu Merei er tia el chelebuul. A ileakl el sbedek ngak el Wilhens Merep, Wina Merep, me a Lekamet Nakamoto Merep, a mo er a delemam er a Hermina Orrukem, me a Mihaina Shiro, me a Paulina Remengesau, a ki dirrek el olengit e mesubed er a rechedad me a rengalek el rokui el uase me mo mededaes el mei me el mengemam er tia el kemeldillel a ta er kemam er a Nerlina Merrau Merep, a ki dirrek el olturk er a delemam er a Paulina Remengesau, me a lemei er a rengelekem er a Francis Remengesau, me a Adelina Kebekol, me a Serenade Merep, me a Augustin Ngiraklang Junior, me lemei el ngesukemam el mengemam er tia el ulebongel sils er a Nerlina Merrau Merep. A sils er a kemeldiil a ongeim el ureor, 27 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, me ng tuobed er a morgue er a 9 el klok er a tutau el mo er a Saint Peter Chanel, e a uriul e ng mo er a Ked Community Center, el di mo obengkel a omengkad el blals e mo medakl er a Ngchesechang er a ita sils. Me kemam el oltobed er tia el subed a kmal mereng a suliu a dekaukebliil me a telungalek me a rechedemam me a rengelekam er a ungil el omeltkiu el kirel sel sils, e olengit el uasei me a remo mededaes el mei me kim chelim, kim kaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid e ngeleked er a Nerlina Merrau Merep. A Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui, kom kmal mesulang. Sign, Erdechor Her Iyar, me a Adelbai Uchelsung Urdialul, me a Erdesebechel Ernest Ngirasechedui, me a Iechad er a Susong el Williander Ngotel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau el oltobed er ngii a Ngetibuchul Uchel Mekreos, Iseuei Rdechor Tkoel, Rdui Allen Bruno, me a Rechekemur Ililau. El mla moterekokl el mo er ngii er a June 26, 2025, el ongeua el ureor, er a Ked Center el ngar er a Ked er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok, 9 AM, el mo ita sils. Me a Chol a ki mesubed er a Ngiraesebres el Brownie Salvador, me a Ebil Esebres, a ki dirrek el mesubed er a Chol a beluu, Dirrametauiu Uarangulitech, mosubed er a rengalek er a Esebres me a Ongelakel, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er kau el Kora Remiou Columbus Sakuma, me a Dilkerai Dilboi Matul, mosubed er a rechedad er a Ngermiou, e mei me de chelim e de kaingeseu. A Ngiwal a ki mesubed er kau el Ngiraibai Gregorio Decherong, me a rengelekel a Masaichi Titerngel, me a rengelekel a Koibad Melaitau, sbedeterir a rechedad er a Ibai, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er kau el Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dirrasuch, mosubed er a rechedad er a Such, e mei me de chelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Iuch Toribiong Mekreos, me a Mad er a Orrekong Molau Mekreos, me a rengelekel a mle Ngetibuchul Chelechuus er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Juliana Spesungel, Gloria Kuachalin, Dilmers Olkeriil, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saburo Ngiramengior, er a Rosita Saburo, mosubed er a rebek el chedad er tilechang e mei me de kaingeseu. Me a Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, mosubed er a rebebil er kemiu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Juneo Tesei, er a Paulus Tesei, mosubed er a rechedemiu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechirei Bausoch, er a Richard Rihart Irei, me a Arsenia Rechirei, me sbedeterir a rebebil er kemiu e mei me de chelim. A ki dirrek el mesubed er a Kerungil Tebei, rengelekel a Ililau Bausoch, er a Recheriu Rechekemul Ililau, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el olengit er kau el Iseuei Rdechor Tkoel, me sbedii a obengum er a Rekemesik Surangel Whipps, me le mei me de chelemengid er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Ruluked Ngedelmong, er a Ngesisobel Ruluked, me a Kubarii Ruluked, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu. A Oreor a ngesbadel a Iechad er a Ibukel Kione Isechal, me a Bechekldil Kuiei Anastasio, mosubed er a rebek el chedad er a Ngeribukel e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirasuch Ngiraikelau Alik, er a Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau, e dirrek el msbedeterir a rengelekel a mle Rubasech Santos Olikong, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ubad Maech, er a Akilina Maech, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obechad Niro Tucherur, er a Ochob Niro Iekar, mosubed er a rebebil er kau el kirel tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Matsue Tesei, me a rengelekel a Sisinia Seiko, kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Skalsol, er a Joseph Lee Mad, me a Merraoch Mad Alfred, me kasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me kemam el oltobed er tia el subed a kmal olengit er a rokui el chedemam el mildung a ngklir er tia el subed, me a remlo diak el mdung a ngklir, me kasbesubed e mei me de chelim er tia el chelebuul. Sain, Ngetibuchel Uchel Mekreos. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Chederdei Crispin Termeteet, Olikong William D. Ngotel, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Iechad er a Odelomel Isao Bausoch, Ngiramerkos Ngiraibai, Dirratkelkang Eleanor Takesi, Dilolikong Keiki Asanuma Udui, Dilkokok Rufina Tatingal, el mo er a kebliil er a Ngetechemadech er a Oikull el kmo mei el rokui el dekauchad me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau er a Merrao Merlina Merep, el mla moterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, 27 el kebesengil a ongelolem el buil, June 27, 2025, er a Ked Center er a Irrai. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu el kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Ngiraibai, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmikua Katarina Tellames Katosang, er a Mario, me a Salvadora, me a rebebil er kemiu. Irrai aki mesubed er a rengelekel a Redechor Ngotel Merei, er a Olikong William D. Ngotel, me a Linda Ngotel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, me a Elsie, me a Elsa, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osiaol Merei er a Wina, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngiramlekei er a Hana, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Ngiratkakl Merei er a Uodelchad er Mellong, Biki Ngiratkakl Kanai, me a Remengesau David Oruk, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Tellames me a Tumakreng Johannes, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elba Tesei, rengelekel a mle Madrabeluu Juneo Tesei er a Hana me a Paulus, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Itei Ngiralmuut, er a Dilobechad Romana Ngiralmuut, me a rebebil er kau. Obechad Niro Tesei, me a rengelekem er a Ochob Iekar, me a Jack Winnie, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkud Telmang, er a mle Dilibab Rumi Telmang, er a Dilibab Ngederong Marino, mosubed er a rechedad me a rengalek. Rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, er a Helga, me a Iechur Ngiroimei, me a Lindisang, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Ngerbol er a Doseb, me a Renguul, me a Medelmang, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes er a Dilbuk Deskang, Kikueng Ngirngesang, Madrabars Edmund Metes, Rechelul Ngeringang Metes, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil er a Obechad er a Kelau el Bai, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bausoch, er a Recheriu, Rechekemul Ililau, me a Teris Ililau, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheoch, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er a Odelom Rechirei Bausoch, er a Iechad er a Odelom Risao Bausoch, me a Arsenia Rechirei, me a Tucherur Rihart, Rinsang Rechirei, me a Apo Rechirei, me a rebebil er kemiu. Me aki olengit er kemiu el rokui, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el ongtimam a mo er a Techedib Kalistus me a Uodelchad er Melkii Rena Iluches, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngermelkii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iar Talblok, rengelekel a Ambai Iar, er a Ngirngerbekoi Roman Iar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remerang Obodei Iar, er a Elmer, me a Sabet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Telechii Iar, er a Dilbeluu a Rosania Iar, Damiana Iar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, me a rebebil er kemiu. Aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii Dirraklsong Talblok, er a rengelekel a Oritereng, er a Nana, me a Brenda, me a Oleb. Rengelekel a Miot, er a Christiana Maik, me a Dilkokok Rufina, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Mad er a Kokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, me a Vedasto Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Onguik, er a Ann Maik, me a rebebil er kau. Rengelekel a Recheluul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei, er a Mary Akwon, me a Ann, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ilengelang Baiei, er a Olikong Delboi Baiei, me a Betkii Kalista Ngirkelau, Antonia Baiei Newton, Dudul Baiei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirdengol Baiei, er a Losi, me a Jan Ngirdengol, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a Arbachang Francis Termeteet, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, me a rebebil er kau. Rengelekel a Lekeok Marino, er a Rose Lekeok Skebong, me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Chederdei Benasa Saor, er a Sayuri, me a Bihendra, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Huna Kodelong Santos, er a Ubi, Mary, Godwin, me a Russ. Rengelekel a Rolmii Joseph, er a Severino, me a Melissa Joseph. Rengelekel a Dirraklei Tellam Stroli, er a Rangim Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Tiana Borja, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Barbrang Tellames, er a Nobertiano, me a Ngirecheteet Romaniano, Miko Graciano, Leitor Kionori Tellames, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Elis Tellames, er a Uodelchad Tutou Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, me a Recheluul Tarkong Elis, me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, Ebil er a Iungel Maria Asanuma, Ratmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Mik, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Basantisan Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, me a rebebil er kemiu. Aki olengit mosubed er a rechedad me a rengalek el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar, er a Miuns, er a Uchel Amalei, me a Uchelbil Ilek Iskawa, me a Juanita Keldung, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamako er a Koseba, me a Juana, me a Ngeboi Ilab, me a rebebil er kemiu, e dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu, rengelekel a Isida Tamakor a Kiomi Isida me a Berry Moon Okabe me a rebebil er kemiu, rengelekel a Isao Tamakor a Lori me a Ray Isao me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul er a Sabo Esebei me a Dilngerkongerang Letkelatk me a Derengchar me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris er a Berly Madris me a rebebil er kemiu, rengelekel a Kengich Madris er a Lorenza Isei me a rebebil er kau, me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul er a Johaina Sadau me a rebebil er kau, me a rengelekel a Ungilbesul Sadau er a Faustina Renguul me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil. Me aki mesubed er a Iderrech me a Rengor er Cheked er a Mad er a Chelilai Leoring er a Muai me a Obirir Cholita Belibei. Mosubed er a rechad me a rengalek er a Luil e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Obak Gustav Ngotel me a Kabrina Idip. Mosubed er a rechad me a rengalek me a rengelekel a Tulmau er a Dirraimadoiu Mercy Olkeriil me a Herman Tulmau me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Remeliik Becheserrak Tmilechol, rengelekel a Otong Ngotel er a Obak Gustav Ngotel me a rebebil er kau. Dirrek el Monica E. Mariur me a rengelekel a Sairong, mosubed er a rengalek me a rechad el rokui. Me ng mla mo terrekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, 27 el kebesengil a ongelolem el buil, June 27, 2025, er a Ked Center er a Irrai. Kom kmal mesulang e tirke el mlo diak el medung a ngklir, di mousubes el ng klemengetel a subed a uchul, e a re mlo diak el sebechir el mei e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dil Olikong Keiki Eiudui me a Chederdei Crispin Termeteet. Tia subed el oltobed er ngii a Chedermai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Chederteluang Simeon Oberdong, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Mial Baskasio Oiterong, me a Recheriu er a Chekemul Ililau, er a cheldecheduch er a Merrao Mereb, el bechil a ngeleked er a Skilang Ililau, el ngelekel a Telmetang me a Ililau Bausoch. Tia el cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil el chelecha el buil, Thursday, June 26, 2025. Tia el mechesang a di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam me mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong, e ngak el Iechad er a Chemai a mesubed er a Uong er a Etei, me mosubed er a rebebil er kid me ng ngar er ngii a mo sebechir el mei e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Iobei, er a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngaraard e ngak el Iechad er a Chemai a mesubed er a Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechedad. Ngeremlengui e ki mesubed er a Sisinia Osima, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aimeliik e tirka el rubak a mesubed er a Serenia Mamis, mosubed er a rengelekel a Ngirturong, me a rengelekel a Ngirur, me a rengelekel a Cheriich, me a rengelekel a Rengechel, Ngiratumerang, me tirke el mo sebechir el mei me ki mechelim. Ngatpang e tirke el rubak a mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, me a rengelekel a Itirong, me a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai e ki mesubed er a rebek el ngalek er a Bsong, me kasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A rengelekel a Telmetang er a Teresa Ililau me a rengelekel, Omisarang Richard me a rengelekel, rengelekel a Obak er a Debkar Clarence, rengelekel a Ngiraitei er a Kiku me a Adelbai er a Ngetibang me a rengelekiu, me a rengelekel a Iob er a Rechiungl Ben Iob, me a Mary Gold, me kasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Oreor er a Ngerchemai e ki mesubed er a rengalek er a Ekelbai me a Ngeruchiot, me kasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Ourad Juneo, rengelekel a Sumang Demei, rengelekel a Ngemelas Kitalong, Uelio Ubrobesong, me a rengelekel a Rechesengel, me a rengelekel a Besechel Iob, rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer, Ibau Oiterong, me a rengelekel a mle Chad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Takashi Erchar, me a rengelekel a Bredong er a Ramona, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Sechelong me a Dilsechelong Gloria Kikuo, mosubed er a rengalek er a Tipkang e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Iechad er a Chemai a mo er a rengelekel a Fritz Kosiba er a Chelbonsau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tia el cheldecheduch a mo er ngii er chelecha el merael mei el ongeua el ureor, Thursday, June 26, 2025, er a Ked Center el ngar er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Iechad er a Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Obak er a Debkar Clarence Kitalong. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Madrantuul Seichi Seriumd, Rulibek Angelino Riumd, me a Recheriu er a Chekemul Ililau, el kirel a cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau, el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, June 26, 2025, el di mo er ngii er a Airai Ked Center, el omuchel er a 9 el klok er a 9 a.m. el mo telia el sils. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu me mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e ki mesubed er kau Rengul er a Mochouang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengalek er a Chesel e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel e aki mesubed er kau el Ebil Edil Katsue Eberdong, mosubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang e mei me dekaingeseu. Ngetkib e ngak a Iechad er Teluang a mesubed er a rengalek er a Cheritm, me a Uchul a Bkau me mei me dekaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er kau Elbir a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me kemiu el chedemam el blechoel dekaingeseu er a mechesang, mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Skilang Ililau. A Dios lobengked e le mekngeltengat er kid el rokui. Sain, e Chederteluang Simeno Oberdong. Osisiu el subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rechiungel Benjamin Iob, Recheriu er a Kemur Ililau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, tirka kid el chedemam a sbadel er aika el beluu. Imeliik e ng sbadel a Rengulbai Kalistus Ngirturong, rengelekel a Dukor a Chioko, mosubed er a rengalek, rengelekel a Malsol a Rebechang er a Uodelchad Ibuuch Malsol, mosubed er a rebebil er kemiu, Neomiu Errengos, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu, Ngaraard e ng ngar er ngii a Ngirachau Bisiu er Kanai, a Iechar a Chermall, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai e ng sbadel a Rebechall Takeo Ngirmekur, a ki olturk er kau el mei er ngelekem er a Collins me a rebebil er ngii me dekaingeseu. Rengelekel a Telmetang Ililau, rengelekel a Ngiraitei Uchel Melis, rengelekel a Iob Uchel Melis, rengelekel a Smesang er a Tuau, me a Iar Leiter Dolmers, a ki dirrek el mesubed er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, me a Uodelchad er a Urebaul Ines Santos, me a Dirrachespar Ongeai Karen Obichang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, me a Uodelchad Melong Piki Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek el mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a rengelekel a Basilius er a Valerian, mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Klou Lubak Troli er a Jani me a rebebil er ngii, rengelekel a Akiko Chelas er a Glenn, me a rengelekel a Ebil er a Keremius er a Kani, rengelekel a Ibiochel Ngiratekii er a Ubad Fuana Takataro, mosubed er a rebebil er kau. Elenda Rengulbai, Joshua Ngirngebedangel, Mekekngerngab Keorung Dolmers me a rengelekel, rengelekel a Uburk Ngiraitei er a Tulik Remeliik Ngchar me a Ebil Tulik Deol Ngchar, mei me dekaingeseu. Cheldecheduch a mo er ngii er a Ked Center er a Irrai er a ongeua el ureor, el ngii a June 26, 2025, er a taem el 9 a.m. el mo telia el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rechiungel Benjamin Iob, Recheriu er a Kemul Ililau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei. Tia osisiu el subed er a cheldecheduch er a bechil a Skilang Ililau, er a Merrao Ililau, el mo er ngii er a June 26, 2025, er a Ked Center er a Irrai, el oltobed er ngii a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Recheriu er a Kemul Ililau, Ebil er a Debkar Etei Tiobech, me a Irrai a rengelekel a Alberta Irei, er a Arsenia Irei, mosubed er a rechedad. Tokubets el sbedel a Obak er a Debkar me a Joseph Tiobech, a mo er a Iechad er a Odelomel er a Risao Bausoch, Prosecutor Ernestine Rengiil, Arsenia Irei, me a Delegate er a Oikull Richard Irei, mei me dekaingeseu. Obak er a Debkar a Jennifer Anson, Joy Baules, Kimberly Eliarinoff, Dixit Metuchel, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ingas er a Alfonso, Kamril, Daniel, Kate Mad, me a Dirruchei Ngirobong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Ebil er a Debkar Etei Tiobech, me a rengelekel a Tiobech er a Joseph, Seba Kotaro me a rengelekel, Fermina me a Donatus, el ngelekel a Melengoes, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dengesuir a Skilang Ililau, el ngelekel a mle Ebil er a Debkar el Telmetang Ililau. Ileakl el sbedel a Obak er a Debkar a mo er a Chederdei Crispin Termetei, te mei me dekaingeseu. Ngardmau a ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Floor Leader Iusengong Fisher, Korang Fisher, Ongelolem, former Governor Renguul Masasiro, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a Obak me a Recheriu a mesubed er a Dil Recheriu, Elvira France, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tirka el rubak a mesubed er a rengelekel a Obak er a Debkar Clarence Junior me a Christopher Kitalong, mei me dekaingeseu. Ileakl el tokubets el sbedel a Obak er a Debkar Clarence Kitalong a mo er a Ochedar a Jeannie Teriong, mei me dekaingeseu. Obak er a Debkar a mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas me a Riumd, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el diak el medung a ngklir a di mousubes e moutekangel mei me dekaingeseu. Sain, Obak er a Debkar Clarence Kitalong. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel, me a Silverius Besong, me a Rurtii Feliciano Watanabe, el mo er a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar, el kiei er a Bab me a Oldaob, el kmo a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Skilang Ililau, el ngelekel a ta er kid er a Patricia Besong, a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, June 26, 2025, el di mo er ngii er a Ked Center er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau. Me a le uaisei a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar a kmal sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu er tia el kmal oberaod el chelsengul a ta er kid er a Skilang Ililau. Me a de kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui me a beluad er a Belau. E di dekausing er sel sils er a mechesang. Sain, Rurtii Feliciano Watanabe. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirabedel el Melwert Metuchel, me a Ngirarois Francis Kip, me a Sekoang Stephen Kiota, el mesubed er a rebek el chederir er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob, er a secherel me a kemeldillel a Isidoro Adelbai Takada, el mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo osueleb e mo tuobed el mo medakl er a ked. Me aki olengit el uasei mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a mle Erdechor Matsuo Delku, er a Remoket me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Opkal Taro, er a Matski, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Remeldil, er a Niro Bandari, mosubed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu er tia el kemeldiil. Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Lei el Robert Tuti, me a Ebil er a Lei el Maria Rechuch el uasei mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Lei e mei me de chelim. E a Ngaraard a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Kodep, a mesubed er a rebek el chedad er a Rois el uasei mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada. E a Ngkeklau e aki mesubed er a Klou Rubak Mark Rubas, me a Auel Fuana Benhart el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong, me a dirrek el mo er a Rebuuch Celestino Malsol. Ngiwal aki mesubed er a Siksol Alfonso Lechol, me a Ilengei Isabela Ngirmang el uasei mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Etitai Ebil Lawrence er a Ngiratnger Hiob mesubed, me a Titai Becky Hanser el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim er tia el kemeldiil. Osisiu el subed a mo er a Rueram Inacio me a rebebil er ngii. E a Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dengelei Saburo, er a Ulis Rosi Oruk, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. Solang a Irrai, tokubets el subedel tia el kemeldiil a mo er a rengelekel a Rois Ngiramedelai Ikertang, er a Dilubai Edna Raymond, el uasei mosubed er a Rois Helena Arurang me a rebek el ngalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miot el Klou el Chad el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim. Ngeremlengui a osisiu el subed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada a mo er a Ngirameketii Franz me a Diliaur Franz el uasei mei me de chelim. Oreor e kemam el ngelekel a Ruetei er a Ngerbeched e mosubed er a Ngiraikelau el Francisco Gibbons me a Ngirolngebang el Gregorio Ngirmang el uasei mosubed er a rokui el ngalek er a Olngebang e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada. Tokubets el subed a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl el uasei mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirruldak el Ochob Ngiraked me a rengelekel, Brotekil Hermana Kiota me a rengelekel, me a Dirrakerkur Nona Lui me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dirrakerkur Dirruob er a Dirrengermang Lili Uludong me a rengelekel, me a Dilores Adelbai me a rengelekel, me a rengelekel a Bada Matlab, er a Lourdes Matlab me a rebebil er ngii, me a Ngirbelik Alons Moses el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ngiraibuuch el Paul Reklai me a Mlechei Ungilreng Lakobong, me a Mlechei Ungilrengul Lakobong el mo er a rokui el chad me a rengalek er a Ibuuch er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada el ngelekel a mle Mlechei Ebil Adelbai. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraibuuch el Kalu, me a rengelekel a mle Ngiraibuuch Rengechel, me a rengelekel a mle Ngiraibuuch el Ngirausui, me a rengelekel a Adelutao, me a rengelekel a Apolonia Rengechel, a Sungino, me a rengelekel a Antonio Fritz, el uasei mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ibuuch e mei me de chelim e de kaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a Dirturong el Hiroko Sugiyama, me losubed er a rokui el ngalek er a Ailou e mei me de chelim. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ngirolsuchel el Sirino Milil, me a Dirrolsuchel el Soago Usakl Temengil el uasei mosubed er a rengalek er a Olsuchel er a Ngerbeched e mei me de chelim. E a Ngerkebesang a osisiu el subed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada a mo er a Chesbangel me a Uodelchad Isikl Higa el uasei mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Beliliou, e a Belitang Yoichi Singeo me a Balang Ulang Wong a mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Beliliou er tia el kemeldilel a Isidora Adelbai Takada e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mecheucheu Bostor Remeliik me a Ngeskesuk Abraham Ngiruios el uasei mosubed er a rechedad e mei me de chelim. Ngeaur a osisiu el subed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada, a mo er a rengelekel a Orrenges Thomas, me a rengelekel a Mistru Moses el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a da kom kmal mesaul el rokui, e tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, a ki mo olengit er tir el uase mei me dechachelim e dekaingeseu, e tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirabedel Meluert Metuchel. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Blitang Yoichi Shigeo, me a Balang Ulang Wong, el mesubed er a kemeldilel a Isidora Adelbai Takada, el mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A bedengel a ngar er a morgue, e mo terrekokl el mo er ngii a kemeldilel er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel, er a 9 el klok el mo lmuut er a sueleb, e a uriul er a kemeldiil e ng mo er a ked. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er a rechedemam er aika el beluu el uase mkasbesubed e mei me dechachelim. Me a Ngcheangel, ng subedel a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Uodelchad Harumi Inao, e a Ngaraard e a ki mesubed er a Ardarabang el George Sito Singeo, Ebil Rabang el Theodora Miguel, me a ngelekel a Remeldil Renguul er a Asie Orak, Uodelchad er a Aibai el Pora Mira, Melob Olkeriil Kloulubak, me a rengelekel a mle Erdarabang el Techerong Markub, er a Esebei er a Ibedechang el Herbert, me a First Lady Maria Simer. E a kuk Irrai, e a ki mesubed er a Mad er a Uengael el Paulus Tesei, Hana Tesei, Hermina Marino, me a Mesengei Diaz. Dirrek el subedel a Ngiraked a Robert Ngirbelkuu, me a rengelekel a Deldechel Tmur, me a rengelekel a Motol Techur, me a rengelekel a Iadiao. Dirrek el mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano, el uase mo subed er a rengelekel a Abeu Tuti. Oreor a ki mesubed er a Jani Teteo, me a rengelekel a Kedei Oib, Jackson Kloulubak, el Telatk Madrangchar, me a Helga me a Seba Kloulubak. Beliliou e a ki mesubed er a Angesias Tresia, Olkeriil Iwao Salvador, Obechad er a Telbudel el Mayumi Shinozuka, Nobuko Belaluk, Obak Lechol Peter Napoleon, me a rengelekel a Mellomes Smull, Hilaria Amalei, me a Aradis Model. E a Ngeaur a ki mesubed er a Abib Uchel Julio Kazuo, e kom kmal mesulang, e sola e mo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu, e a remo diak a sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Blitang Yoichi Singeo. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, me a Uchelsias Shalom Etpison, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai el Eliaiob, me a Rengech el Simon Terbai, Mad er a Antul el Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Isidora Adelbai Takada. E ngika el ta er kid a mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, e mo terrekokl el mo er ngii a kemeldilel er a ongeua el ureor, el 26 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e di mengemeldiil er a tutau el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo mengull el lebongel el chelsengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Me a Ngaraard e aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. E solang e a kuk Ngeremlengui, e aki mesubed er kau el Renguul er a Mechuang el William Tabelual, el William Ngiraikelau, me a Dirngelodech el Rosania Abia, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Askang Modet, me a Jesse Modet, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. E a ileakl el subedek ngak el Iechad er Teluang el Simeon Oberdong a mesubed er kau el Nestrin Mekol, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. E a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oloachel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Aitrong, er a Atino Ngiraked, me msubedeterir a rengelekel a mle Erengechel Tumerang, er a Dorsa Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumarang, er a Aulai Tomoichi me a rebebil er ngii, el uase mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Berodak, er a Alnorna Martin, me a Wayne Martin, se molturk er a delemiu e mei me dekaingeseu. Aimeliik e a Ileakl Tokubets Sbedam a mo er a rokui, a mo er kau el Dirrengulbai el Sariang Timulech, me a Rengulbai el Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel el Augustina Eloel, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch Magdalena Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai a Ariong Ngiratmab, el uase mkasbesubed el ochad e sola e mei me dekaingeseu, me kau el Kaleb Ngirngebedangel, me a Iosua Ngirngebedangel, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, el uase me kau me a rengelekem me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Elid Suki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, el uase mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, a Kiukl J. Olkeriil, Kiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Chioko Dukor, a Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, el uase mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich, er a Dirrametuker el Tilde Isak, me a Hailey Cheriich, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Brengs Adelbai, el kmo mei kau me a rebebil er kau me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang, er a Salong, el kmo mei kau me a rebebil er kau me dekaingeseu. E a kuk Irrai er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er a rengelekel a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, el uase me a Uodelchad el Takako Ruluked, el uase mosubed er a rengelekel a Terue Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiku Ngirngesang, me a Rechelul Kringang Metes, el uase mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ked, e aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, molturk er a Delam, er a Helena Arurang, e mei me dekaingeseu. E a Ngeaur, e a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, molturk, lolturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a Ruchedal me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengechel Augustin Eloel, er a Takosang Osilek, el uase mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E a Ngeruluobel, e aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, er a mle Ebiledil el Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Rechemii Iosua Eberdong, Obechad Rechelulk Eberdong, me a Dil Olikong Romana Eberdong, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Atmetbab, e aki mesubed er kau el Mad er a Ntuul el Seichi Riumd, me a Dil Ntuul el Veronica Ngiraibai, me a Rulibek Angelino Riumd, me a rengelekel a Patrick Ngiraiuetong Telemel, me a rengelekel a Telemel Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, mkasbesubed el ochad e mei kemiu me a rengelekiu me dekaingeseu. Me a rengelekel a a klou el dil, e aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Teong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo el uase mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Hiroko er a Lisa Metuchel, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil el Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Audrey Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau, me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur el Nona Lui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dirrulibek el Sitellei, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. E a Ngetkib e ng sbadel a Remechesau Ngirakesau Master, me a Dirremechesau el Kerungil Misech, me a Dil Adelbai el Doran Inabo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong el mo kmo mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherrudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, el uase mo subed er a rengelekel a Sebal, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Recheriu Rechekebul Ililau, el uase mo subed er a rengelekel a Yohana, e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iobech, er a Dil Chebas el Marigold Iobech, me a Dingilius el Moses Iobech, el uase mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kiku Mochimaro, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Asmesang er a Tuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, el uase mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor, er a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er a Iechad er Chemai el Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer el Senna Azuma, el uase mo subed er a rengalek er a Eklbai er a Ngerchemai, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik, me a ochedal er a Mear, el uase mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dil Melechel Rose Mesubed, el mo kmo mei me dechelim e dekaingeseu. E a Meyuns e aki mesubed er a rengelekel a Ngetobed Brikul, er a Techereng me a Enita, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a Beliliou e aki mesubed er a Balang Ulang Wong, me a Belitang Yoichi Singeo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Aris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el tokubets el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Teong Badisang, er a Belitang Yoichi Singeo, me a Uchelsias Shalom Etpison, me a Dirrakerkur el Nona Lui, el mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak Mechelin Sato, el mo kmo subed er a rengalek er a Ngkekiil er a Oikull, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Dirrek el ileakl el tokubets el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Teong Badisang, el mo er a rechad er a Ngerureor, me aki mesubed er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, me a Tmeuang Rengulbai, el uase mo subed er a rengalek er a Ngerureor, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel el mechesengul a ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a kmal diak bo lemekngit a rengrir, e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Isidora Adelbai Takada. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain er a Derteluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Iechad er Chemai el Elia Iobech, me a Rengechel Simon Derbai, me a Mad er a Ntuul el Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. President thanks Iran. I'm Jack Callahan, Fox News, posting on social media this afternoon that Iran telegraphed its retaliatory strike today aimed at a U.S. airbase in Qatar. He says they, the Iranians, have gotten it all out of their system, and there will hopefully be no further hate. I want to thank Iran for giving us early notice, which made it possible for no lives to be lost and nobody to be injured. Obviously, missile strikes in any direction send a big public message, but we have learned that there are also private back-channel communications between the two countries. Fox's Peter Doocy in The Hague, where the president will travel tomorrow for a NATO summit meeting, where he will tell NATO allies they need to increase their NATO defense spending. The president has been adamant, and our NATO allies, to their credit, heeded the president's strong call in his first term, and we expect them to do it this time around as well. White House Press Secretary Karoline Leavitt. Israel keeping up the pressure on Iran with scores of airstrikes today. They're sending messages to people on the ground there to stay away from military infrastructure and military bases, as the Israeli warplanes unloaded at least 100 missiles striking targets on the ground in Iran. Among the targets they hit, the Fordow nuclear facility. They hit the access roads leading up to that facility. They hit the Evin prison, notorious because that's where political prisoners had been held. They hit command centers for the Revolutionary Guard and the forces that put down uprisings. They also hit Iran's very old fleet of aircraft. It's unclear if any of those aircraft ever got off the ground during this round of conflict. Fox's Mike Tobin in Tel Aviv. The Israeli president telling Fox News today they have no choice but to continue the attack. Wall Street today, the Dow shaking off concerns about the strikes on Iran. The Dow closing 375 points higher. Nasdaq gained 184 points. The S&P 500 up 58. Despite worries that Iran could impede oil shipments in the Persian Gulf, crude oil prices now down about 9%. America is listening to Fox News. The Attorney General on Capitol Hill today defending the Justice Department's proposed budget cuts. Connecticut Democratic Congresswoman Rosa DeLauro said Attorney General Pam Bondi's budget proposal would result in cuts that hurt the ATF and their ability to pursue gun crimes. How many are gone? It will be attrition. We are not firing agents. They will be working. How many have taken attrition? Texas Republican Congressman Tony Gonzales noted the budget cuts to cyber response and national security sectors inside DOJ. I see the world is on fire now more than ever before, right? Once again, when this budget was submitted, we were a nation at peace, and now things have changed. He wanted to know how many Iranian sleeper cells are here in the U.S. and how many open national security-related investigations are ongoing. Bondi said she couldn't answer that in an open setting. Jessica Rosenthal, Fox News. Health and Human Services Secretary Robert F. Kennedy Jr. says several private health insurers have agreed to make health care pre-authorizations easier. These companies have now agreed to unify their protocols so that all of them will communicate in the same way and to standardize the process, and that's going to dramatically change the patient experience. Medicare and Medicaid will reduce many pre-authorization requirements as well. Dozens of missing children in Florida have been found. Federal, state, and local law enforcement agencies in and around Tampa say they found 60 children they had believed to be critically missing as part of an operation now being called one of the most successful recoveries in U.S. history. Operation Dragon Eye focused on locating children missing from the Tampa area and also resulted in the arrests of eight people for things like kidnapping and trafficking. The U.S. Marshals Service says those children were likely subjected to exploitation, abuse, and violence. In Miami, Eben Brown, Fox News. And I'm Jack Callahan. This is Fox News.